Léif Komerodinnen, léif Frënn, léift Marisa Mathias, wat de Wee hei op Esch dann awer fonnt huet, ech si frou, datt Der hei sidd. Ech sinn och frou, datt mer hei am Purple sinn, wéi den David et virdru scho gesot huet. De Purple hei zu Esch, eng Plaz, wou scho ganz vill a wichteg fortschrëttlech politesch Impulser ausgaange sinn. Lëtzebuerg ass an der Kris. An et ass an éischter Linn eng sozial Kris, wéi se d'Land zënter dem Enn vum Zweete Weltkrich net méi gesinn huet. Et ass awer och a virun allem eng demokratesch Kris, déi mer an deene leschte Méint a Joren, kann ee soen, erlieft hunn an déi zu dësen Neiwale gefouert hunn. An déi zwou Krisen hänken enk mateneen zesummen. Ech war de Mëtten op enger Table ronde, déi téléviséiert ginn ass, an do schéngt et e ganz grouse Konsens ginn ze sinn tëschent de Parteien an erstaunlecherweis och den Oppositionsparteien, datt dat, wat geschitt wier, jo am Fong en Zeeche wier, datt eis Institutiounen ganz gutt géife funktionéieren. Ech mengen, datt dat, wat de SREL bewisen huet, deen eng Institutioun zu Lëtzebuerg ass, de Géigendeel bewisen huet, nämlech datt d'Institutiounen hei zu Lëtzebuerg net funktionéieren. An all déi Affären, déi doranner gebonne sinn, wéi zum Beispill Wickreng-Léiweng, wéi zum Beispill Bommeleeër, wéi de Fait, datt Drock gemeet ginn ass op d'Justiz, wéi datt de President vun der gréisster Partei zu Lëtzebuerg de Quelleschutz a Fro stellt, dat si Beispiller, déi weisen, datt eis Institutiounen net an engem gudden Zoustand sinn. Wickreng-Léiweng a Cargolux als Affären hu gewisen, wéi eng geféierlech Proximitéit et gëtt tëschent deene wirtschaftleche Kreesser an de politeschen Décideuren. A Wirtschaftspolitik, dat hu mer an deene leschte Joren ëmmer erëm mussen héieren, soll oder gëtt de facto ëmmer méi an obskuren Hannerzëmmere vun de Regierungsmembere bedriwwen. Obskur Hannerzëmmeren, aus deene sech esouguer déi gewielte Volleksvertrieder verdammt nomol erauszehalen hunn. Dat seet eis d'Regierung. A mindestens grad esou geféierlech ass d'Nonchalance, mat där d'Politik, a virun allem d'Regierungspolitiker, mee awer och en Deel vun der Oppositioun, op dës Faite reagéieren. D'Parlament gëtt vun der Regierung un der Nues erëmgefouert an et léisst et sech zum Deel och gefalen. Dëst ass enger Demokratie an eisen Aen net würdeg. Beim SREL a beim Bommeleeër hu mer dunn nach misse gesinn, datt et staatlech Institutioune waren, déi selwer kriminell gi sinn, datt et eng systematesch politesch Gesinnungsschnüffelei hei zu Lëtzebuerg an engem erschreckenden Ausmooss ginn ass, a mär denken, a mat berechtegte Grënn, datt et se nach ëmmer gëtt. A mer hu missen erliewen, datt e Minister Drock op d'Justiz ausüübt a probéiert, d'Justiz ze intimidéieren. Mer hu gesinn, datt déi Acteuren, nämlech d'Justiz an d'Press, och vun deene selwechte Leit ënner Drock gesat gi sinn. An zu gudder Lescht, wéi dann d'Faass iwwergelaf ass an et awer zu finalement Neiwahle komm ass, hu mer missen erliewen, datt d'Parlament, wat der Regierung d'Vertrauen implizit entzunn huet, datt dat Parlament huet missen demissionéieren an d'Regierung ass haut nach am Amt mat plein pouvoir. Dëst ass engem Rechtsstaat net würdeg. Mär kréie jo an der Lescht dacks virgehäit, mer giffen op eis Komerodinne vun der LSAP ze vill klappen. Mee an dësem Fall muss ee wierklech soen, Komerodinnen a Komeroden vun der LSAP, dat do ass keen Neiufank, dat do ass e Mépris virun der Demokratie, deen där grad op eng erbäermlech Aart a Weis auslieft. All déi Affären, all déi Faiten, déi ech elo genannt hunn, missten eis am Fong zu enger Reflexioun féieren iwwert déi konstitutionell Garantië vun engem Rechtsstaat a vun deem Rechtsstaat Lëtzebuerg, an deem mär liewen. Mee dat geschitt net. An deene leschte Méint a Joren ass hanner zouenen Dieren. an enger Chamberskommissioun diskutéiert ginn iwwert e Facelifting vun enger Verfassung, vun eiser Verfassung, déi aus dem 19. Joerhonnert staamt. Mär mengen, datt eis Demokratie méi brauch wéi e Facelifting. Eis Demokratie an déi Rechter, déi mat hir verbonne sinn, mussen erëm erstridde ginn, wéi Hoffmann-Sender et a senger Ofschlossrieds an der Chamber gesot huet. Mär brauchen net en Neistart an net en Neiufank, mee mär brauche fir d'alleréischt en Opbroch. Mer mussen nämlech opbriechen, déi Strukturen an dat politescht Handelen, déi eis an dës demokratesch Kris bruet hunn. An Opbroch bedeit fir eis, datt mer eng Constituante brauchen, eng verfassungsgebend Versammlung, wou mer erëm déi zentral Begrëffer, wat Demokratie ass, wat d'Wäerter vun eiser Gesellschaft sinn, gemeinsam diskutéiere mat all deenen Acteuren, déi zu där Zivilgesellschaft gehéieren, an dës Rechter definitiv an eng Verfassung aschreiwen an dës Propositiounen zu engem Referendum stellen. A mär, wa mär soen, mär si fir eng verfassungsgebend Versammlung, dann heescht dat net, datt mär zu deenen eenzelne Punkte keng Meenung hunn. Mär als Lénk sti fir eng strikt Gewaltentrennung, well se d'Grondlag ass vun engem État de droit. Mär als Lénk sinn déi eenzeg, déi fir d'Ofschafung vum Spëtzeldingscht sinn, well en näischt daacht, well en näischt bréngt a well en d'Grondlag vun eiser Demokratie ënnerhielegt. Mär sti fir d'Trennung vu Kierch a Staat, well de Staat Neutralitéit garantéiere muss, well de Reliounsunterricht näischt an der ëffentlecher Schoul verluer huet a well Paschtouer net wéi Staatsbeamte behandelt solle ginn. Mär stinn dofir. Mär stinn dofir, an och wann et verschiddenen onbequem ass, datt an enger Demokratie e Staatschef vum Vollek gewielt gitt. A mär stinn dofir, datt an enger Demokratie d'Souveränitéit vum Vollek ausgeet, dat heescht och vun deene 44 Prozent, déi hei wunnen, liewen a schaffen an déi net d'Lëtzebuerger Nationalitéit hunn. De Ghislain huet virdru gesot, datt Deeler vun der Politik ëmmer erëm kapituléiert hunn. Mär mengen, datt mer eis Demokratie nei erstreide mussen, a mer mengen och, datt dat en neie Begrëff vu Politik ass, wéi mär e verstinn, e streitbaren an en demokratesche Begrëff. Ech soen Iech Merci.